Hiche tunia sopipa Tangkhul hon Sanakeithel a pat ahin gep uva akap kha pau chu ahin. Ama kona hi ipi jeh a itobanga chan gei dinmun hi pha ham ti ho hi kahin doh ding, mipi hon ina ngai utin. Hiute. Ahile, na min ipi ham sei masa u. Kei min hi ahile, ka min lhingset hile Thanglenmang ahin. Ka nu le ka pa min hi tile Nemkim Onsat kahiuvin, Doungel ho na. Doungel ho. Hoiya na um ham tu? Ka chenna mong mong hi tile, lai asa a Sijang Mongjang ahin. Tuni ka kisuhkhah dan hi seileng. Eiho, me ga lo ding kati u ahi na. Me ga lo ding kati uva, hiche hi bu a ka ga tou pa leu. Amaho hin in gep uva, in gep uva la hiche in kap u ahi. In kap kha hi kei jong ka het man lou. Blade na kiat kha jong hung na hung pe jep dan na um in na. Ka rang ka ve na hiti ka ve la thi lou hita in na. Asa ka hung jam pai pai jeng in lamlen a ka hung jam doh pai pai uvin. Lamlen panga komas ka tou den hi na. Achuti phat na ka ban lang jong hung pe hol hol kit ka ve la ka ban lang ei na a kap kha kit u hi. Hichan chu. A theu, a theu tho chu na. A theu tho hi. Ka kha lang a vun sisi a kap lha u dan. A theu a. Mi ho chu na mu am? A mi chet vang ka mu poi. Ka hisap dan a hi vadung gal a hi hung pang uva. Saikang Lunglau la hung pang uva. Lunglau la pat na in kap u hi. Chang ni a in kap u hi. Na kap kha chu na kile lhu lou, na het kha lou na. Ka kile lhu lou, ka tou bong bong a hi ka tou ahi na. Ka tou bong bong a ka tou le, ka sei bong a chun ahung pe jet in na. Ka vet na ahile hiti hin ana um ahi. A thi hung lon phat na chu. Ei kikap kei, ei kikap ahi ti ka het phat na chu ka hung jam ahi e. Thalgin na ja a cha chu hung pe jam na. Thalgin ka ja ja chu hung ka vet, hung pe jam. Ka kha lhang ka vet le. Ahung chuti phat na chu ka hung jam pai pai jeng ahi. Na loipa toh, na nu toh nahi na, na sei dan. Ka loipa le ka nu toh kahin, amani vang imacha hung ati poi. Na um khom ham, na um khom ham? Ka um khom uva, eiho tua i tou khom mong a, ka tou khom u ahi e. Ahile, vangsetna chung jong la na vang phai na. Ahile, tua chu aban chu imacha serious val lou pi na. Tua vang imacha thu um poi. Injo vang chu hung pe hol hol in, a pe hol hol lou chu apha gam tai tu. Treatment itobang a na bol uvam, lou na kap uvam? Treatment vang hi lou ei kap pouve na. Ipi ham khat Betadine ho chu, ka thisan ho chu ei suhmang peh uvin, tua ei beh peh u ahi jeng e, lou kap i kap ho vang chu um poi e. Na na sam tua. Tua vang ana tapoi e, imacha ati tapoi. Jeng e. Kisuhkhahna chung jong le damsel in um in na. Kipa me, kivangsetna chung jong le. Jeng e, kei jong kati poi.